mu gitondo mu kiganiro umuguzi n'umugurisha naye nabwiye kuno munsi tuza kuba turi kumwe n'abatumire bo muri Happy-Ric Family Senior. Abo rero bakaba bamaze gushika hano muri studio za Ejo Heza FM aho bari baje kugira ngo dushobe kuyaga kubijanye n'akazi kabatunza. Akazi kabatunza rero bararirimba bakarimba indirimbo zihagiza Imana zo kwita mu kinyamazuru cyangwa kinofunofu gospel. Bakaba kandi bafise na restaurant basanzwe bakora, bakavuga bati twe twararavye tubona yuko kurimba byonyene bituma dutera imbere ngo dushike imbere cyane aho twipfuza. Ati kuririmba duce gutera imbere mu buryo bw'imwemu, atari ko buryo rero ni mu buryo bw'indanaho neza birakenewe turabashije gushinga restaurant. Ibyo restaurant turabicamo mu mayange, ariko cyane cyane tuyage kubijanye n'ino ndirimbo shasha batuzaniye mwese ndayibaguriza ntawe n'abandi muri n'amahero n'abahikazi n'amahoro. Shima Imana. Genda neza. Ego. Natwe niba rimeze bien. Ego cyane. Ego akarimbo nakiwanye. Yego. Indirimbo yitwa gute? Abarira. Abarira. Ni bande? Abantu bose bari bose barira twese turarira. Tubaye ku isi turarira. Murakoze. Indirimbo Abarira ni iwanyu. Yego. Mbere rero yo kwinjira mu kiganiro nyezina reka tubanze tumire amazi. Ko turi kumwe nabo muri Happy-Ric Family Senior mu ndirimbo yabo Abarira, akaba ari indirimbo nshasha. Indirimbo mwayikoreye muri studio yitwa gute? Open Studio. Open Studio irihe? Iri mu Canke mu Mirango. Kuraja 14. Umuhinyanyuzi ninde? Ni Joe nyene Eric. Ndabona bagira yuko ari wowe nyene uzihinyanyura simba benshi. Oya no benshi. Ego. Ninde yimviriye indirimbo? Nije nayanditse maze kuyandika rero amajambo nze kuyapanga cyambaza umufasha wanje ngati amajambo yabona kumutebona ko yakura mu indirimbo nawe gatamye nyuma y'amajambo amajambo ni sawa ndi yapanga nanjye nditera kuririmba. Ego Happy yarakubajije? Ego me. Nawe turamwemerera. Kwera turayumviriza twese hamwe twumva message tugiye gutanga nyene ubwacu ko imanzi kadufasha no gusubira gufasha abandi. Inyigisho imwe ni yahe kubgawe yafite? Inyigisho irimo inyigisho ikomeye cyane. Icyanyigishije n'ubuzima turimo, umuntu agenda ahura n'ibintu bituma babara, bituma hangayika, yaba ari mu babana mu kibano, uwo bakurana, uwo musenga hamwe, n'umuntu hose umuntu wese ahantu hari hose ashobora kuhakura ibibazo, harira kumva ko atumye mu mutima. Sibaza ko ari umuntu rero bahari adashobora kuba yorira, yego ushobora kumva ko menga ntiworira mugabo. Naburi kintu nta muntu ngaburi kintu kumubabaza ku isi turimo iki gihe. Isi ikitera igerano habi aho urukundo rugenda rutimba, aho abantu bavukana usanga baguma bagenda bankana. Kandi cyane bakunda kubitubaza cyane ngo ni ko iki dukunda gutanga ama message ameze uko. Muga isi ntigeze, isi nto kwitera isubira inyuma. Kuko urabona kera umuntu gufata urugendo akasaba indara ahantu ariko biracaba. Ubonye umuntu mubana bashobora kugutomusega n'ikibiri. None aha mushaka guhanura abandi cyangwa ibituma mushaka kubushikira abandi? Dushaka ko bushikira abantu bose bihangane kubera ko ndazi wari wese ahantu hari abari mu buzi, ababifuza kuronka akazi kari hejuru, abagwayi abayifuza gukira, hari abahozi beza bafite munsi y'isi hariho igihe tuzobora amarero twarinze kubera ko Imana yavuze ngo ndagiye uko ngiye rero ubwo agiye azodukoza amarero twarinze ntidutinyire polisi. Ego murakoze cyane, reka dusubizemwo aka karimo nyene Abarira kuko mbona ari nako gashasha kakimota ubushasha tukifuza yuko rero bobanza bakakumva neza cyane. naho mbona Dawidi nawe ni yitaye
aka karimbo ka Dawidi nako na karirimbo nako ne ariko biragoye gufata ku mutima ngo ntumbabare ariko reka turirimbe cyane rwose uburyo abantu benshi aho ubona bagenda rero tugerwa cyane tugerwa rwose n'ikiganiro kazi kadutunze turi kumwe nabo muri Happy-Ric Family Senior. Yesa indirimbo yitwa Abarira kubera iki mwashinzwe kwita Abarira mutarabimba ariko biragoye gufata ku mutima ngo ntumbabare ndamwunganiye n'ibazari yakishije si tubayemo cyane tugezemo uyu munsi ego hariho umwanya umuntu agera hanezerwa n'uwundi mwanya umuntu agera ahababara niyo mpamvu twayisaba rero kuko ugiye kurabira hamwe abantu bose ntabwo twishimye ego n'umunsi udashobora kuba nishimye ariko ejo ugasanga ndarize ndamwunganiye unayiravye neza uwo muntu yari umupangayi aho umupangayi rero umenye inzu aramwishyuza irya mbere arabura amafaranga aramwishyuza irya kabiri arabura amafaranga irya gatatu arabura amafaranga mu nyuma rero yaje yiruka asohora ibintu vyiwe amusubira mu nzu iwe mu bukungu none uwo muntu ari kumva yarikakurira kweli kubera ko amafaranga uno musi ari girondera ukabura iyo ubuze rero ntibisobanura ko ejo utazoronka abantu rero umva nta ntitubanye rero gukomeretsanya gusa nta gufashanya bikibaho urumva ko ego indirimbo yitwa Abarira muriko murayumva hirya no hino aho muri muyumva gute mugerageze mwegere amaradiyo yanyu kugira ngo muhavumira icyo mubajije mu kanya na cyane cyane igihe ino ndirimbo ari ishasha na cyane cyane mukuru reka tubanze turamutse abantu bari muri ville bose kuko bama batubwira tutashe kenshi bama batubwira ko abadukurikirana bose turabaramukije cyane abo badandariza ngaho abashoferi abakomvayeri abo bantu bose ariko twumva ngaho muri ville aho radio iri kirasamirana turabaramukije cyane amahoro y'Imana akomeze kubana nabo ego twandanije nyine kuri no ndirimbo twibaza yuko haba hari iyindi igiye kuza kubahuza yo kubahuza kandi niyo Abarira oya urumva harimo iyo refere nayo iravuga ko dukwiye guhora harimo ibyo guhora igihe cyo guhozwa rero ibirage yego muri klipe yanyu murerekana hari umuntu ari kunywa imodoka bagacamo amazi hanyuma nigana n'amafaranga none nawe yari korarira yari imodoka akazi bari bamara nakazi mugabo kenshi bwene ubwo bibazi ko bakunda guhangayika ugasanga ukora mu bosi agufata nabi yaguturika ku mutima bene genda kubwira mu kuko uwo kumubura amafaranga mugabo ukabana no muntu amahoro kandi bugenda genda kugira ikindi kintu kugira ikibano kiragoye kubana n'umuntu biragoye kandi agenda kubwira ko iki kintu tugezemo abantu barahinduka nanyo n'icyubahiro mukuzi bwa mabivuga ko abantu bahinduka yego nuko reka tuje ku kindi kibazo mwebwe muramuza muri rero shingo umugani munini cyane tugira kare ndetse n'imisenyo n'umusungaje muri kubera bari barwaye bafatiriwe byageze ego murakoze cyane nkuko twari twarabibabwiye tugitangura ibiganiro byose bya kera canke nkuko abantu bara babibona dukorana bajya twari dusanzwe dukorana nk'umuryango umuryango umva kwari kudufasha igikorwa kubera corona bavuze group Happy-Ric Family ni happy na madame wiwe senior n'undi muryango urubyaro tuba twaribyariye mugabo bajya bari bahari nko kudufasha igikorwa nkuko mwari mwabibonye wa mbere yari yaratangiye kugenda benshi bari bafite amakorari basanzwe bavamwo mugabo tumaze kuba dukorana ibyo bikorwa kenshi batusanga bafatirwa cyane mbo ugasanga mu mwanya twe tubakeneye nabo baba bafise akandi kanya nabo babakeneye rumva rero ubu twahisemwo ko kubera ko usanga akanya kabagora bahisemwo gukora bivanye n'akanya kabo mugabo urumva dusanzwe turi kumwe mu bikorwa cy'Imana iyo tubakeneye turabaronka mugabo ubu nk'abazoza babona indirimbo kenshi
izo bagiye kuzoza babona ntibazoba barimwo kuko nka nk'urya Silas urabona wewe afise korale nawe nyine asanzwe aririmbamwo kandi yantrena kenshi niho aba ari hagufi yaho kandi akaba asanzwe akora nawe nyine ibikorwa vyiwe usanga ari umwanya bagora urazi tumaze kuvuga rero umuryango babara bashobora kuba uvuga ati tugende ubwo nyine mukamuragiye mugabo iyo bavuze ati tugende basanga umwe akanya ujya ntitugahuriza kuko bitandukanye kwa korali iyo umuntu akeneye abantu aba ari itegeko mugabo twebwe urumva twakorana kome nk'umuryango bivanye n'akanya kabo Nuko reka tubire amateka biroroshe gufata ku munwa ngo nuvuge ariko biragoye gufata ku mutima ngo numbabare burya abantu benshi aho ubona bagenda n'ibikomere bakomerekejwe n'inshuti bari bizeye biroroshe gufata ku munwa ngo nuvuge ariko biragoye gufata ku mutima ngo ntubabare burya abantu benshi aho ubona bagenda n'ibikomere bakomerekejwe n'inshuti bari bizeye Abarira nimureke kurira kuko haruse zeraniye kuduhoza Yesu mwana wa Dawidi azoduhanagura yo twarize barira Abarira nimureke mwihangane kuko haruse zeraniye kuduhoza Yesu mwana wa Dawidi yo azoduhanagura yo twarize Ikiganiro akazi kadutunze turacari kuri ya ndirimbo Abarira. Ino ndirimbo rero bibonekana ko yakorewe clip video nziza no kuvuga amasanamu yayo ameze neza. Ninde yafashe amasanamu? Amasanamu yafashe umuhungu witwa Keve mugane je nagize editing Ego iyi ndirimbo Abarira wewe ukiyumvira wicaye cyane nimba wari uryamye wowe ntiwatakurira Mbo indirimbo kono tuzandika twekeshi twandika indirimbo natwe ubwacu twumva ko zabanje kudukorako indirimbo message twita dukoze ko twitanga mu bantu twanza natwe kubona ko ari byukuri nibyo tukaja kubibwira abandi ariko natwe kamaze kubona ko ari byo kandi bibaho hari n'izindi message dutanga tuzikuye ku bantu yani zo baduha cyane twabona umuntu ubuzima baye mukatubwira ati temba ubuzima ubu naye mukiwe n'umuntu kunuku tukipfuza reko muhumuriza mu bwo buryo indirimbo igize kangahe mu ndirimbo maze kunyumva ni nyinshi gusa zibona kubera uburyo butugora n'izari nke mugama audio ni nyinshi cyane ko ibintu by'ama video biratugora kubera bisaba uburyo bwinshi kandi kuno tuba tubyifuza bice bitwara uburyo bwinshi Ego none mwebwe mwatubwiye ko musibe muri abo nyine babiri none muzobandanya muri babiri gusa canke muzozana abandi banataraba canke muzogarukana banyine mbo n'ubujya n'undi twabitangwa nyine turi umuryango kuko n'iryo zina uraryumva n'iry'umuryango n'iry'umuryango ntabwo ari abantu benshi oya n'abantu bo mu muryango nyine bajya twashyizemo kudufasha kubera ko urabona dusanzwe tunakorana nije nabigije n'umwuga bamwe ko dusanzwe turi kamwe ku kazi cyavuga ati ko musanzwe muri hagufi muzoze mudufasha igikorwa c'Imana bakidufasha uko nyene rero mugabo urumva uko kubandanya kwacu ni wa muryango nyene Happy-Ric family senior n'abana dufise bariko barakora ejo bazobabona mu minsi iri imbere nabo bari mu ndirimbo bariko bararirimba nabo yego none mufise intumbero yihe mwebwe ko muri babiri bo intumbero dufise ikintu ca mbere nivuga butumwa biciye kumbuga ngurukana bumenyi ya kabiri nivuga butumwa biciye mu bikorane by'amavuga butumwa nyene nk'ibi bikorane umva biberiyo bikamarindwi n'ibindi bo n'intumbero yo kwitaho
abantu bari hasi yacu abantu batishoboye imfuvyo n'abapfakazi mw'uwo mugambi harimwo n'amamessage dutangaye kubavugira kwerekana ko nabari abantu ego uno munsi muri babiri umuryango muravuga muti abana nabo ariko barakura tuca tubashiramo abana hamwe bababwira ati ntitubikunze twebwe muca mushiramo abandi ndabunganiye ikintu cyose no kugisengera bishobora kubaho ariko ntawe ubizi kuko Imana nibizi ahazozaho umuntu bishitse nk'umwana kanka urakomeza gikorwa watanguze ariko ntabwo twashira imbere ngo bazovyanka Imana izobashoboza so bikonda cyo turanabibigisha bakiri bato urabona ko babikunda uko bararirimba nuko nyine tutarabashira ku mugaragaro mugabo bazobibona turacabatoza buhoro buhoro kugira twemere ko indirimbo ari wanyu ni mutugire akapera twa biroroshe gufata ku munwa ngo ntuvuge ariko biragoye gufata ku mutima ngo ntubabare burya abantu benshi aho ubona bagenda n'ibikomere bakomerekejwe n'inshuti bari bizeye biroroshe gufata ku munwa ngo ntuvuge ariko biragoye gufata ku mutima ngo ntubabare burya abantu benshi aho ubona bagenda n'ibikomere bakomerekejwe n'inshuti bari bizeye abarira nimureke kurira kuko hari uwadusezeraniye kuduhoza undi Yesu mwana wa Dawidi azoduhanagura yo twarize. Murakoze cyane. Nababwiye yuko basanzwe bafise n'ibindi bikorwa bakora iruhande yo kuririmba aho basanzwe bakora muri restaurant. Mbega restaurant itwa gute hariya kwa Happy? Yitwa Happy-Ric restaurant. Yitwa Happy-Ric restaurant. Yes sir. Iri hehe? Iri mu Mirango mu Kamenge. Avenue 14 numero 73. Turashaka rero kwinjira rero muri Happy-Ric restaurant tumenye naho ibiriho. Ninde yazaye icyumviro cyo gushinga restaurant? Muri mwebwe. Umutware wanje nacishure razi ngene umutwe w'urugo ugenda urimvira byinshi nawe ashobora kuba hari ahandi hantu yoba yaragikuye simbizi ariko nakimfasha mbo urazi ko kenshi mu muryango umutwe w'urugo ni wakunda kuzana ikintu mwiga ko mu muryango twaracize ko rero natwe tuba tugikuye ahandi ko tusanzwe dufise umuntu yatubere umuvyeyi yitwa Victory niwe yatwigishije uwo umugambi amaze kutwigisha natwe tubona ariwo kandi ari mwiza turawukorera ko nk'umuryango natwe twumva twobikorera ko iyo restaurant turayishinga twaragatanguze n'ubwo kakira hagambi gato umugabo twizeye ko kazotera imbere iri ngaho nyine nkaho yabikubwiye kugikwebara rya 14 mu mirango ya kabiri ahantu hari sare yitwa Hoprende niho dusanzwe dukorera mbo madame ni wayikurikirana akora ko nanje mbafite utundi riko ndakora nko wabyumvise utwo two guhinyanyura indirimbo ubwo turako kubuze umugabo burabandanya mu Gisagara tushoye no kuba twanka no kuntu dukorera Imana kubera ko nashaka gukora Imana ushonje bisaba gukora twero urumva tuba twifuza gukora ducumukore n'amaboko y'uwacu Imana yaduhaye tutagiye turasegerereza ko icyo ciye wiyumvira kuyita Happy-Ric restaurant nturi gitira indizina mbona uko rino zina twifuza ko rishika kure kandi n'abana dufise utwana tubiri umwe yitwa Ric undi Rika umwe yitwa Happy-Ric undi yitwa Happy-Ric umva ni ryazina nyene twifuza ko bizobandanya nyene mbega musaba ko zibangaye ibane bose murabahemba neza ego turashima Imana ko bigenda ko nico kintu rero cyambere twitwararika kubera ko nitwifuza
kurimba ibintu byo kumva ngo harabarijije abandi nako tuko turiza abandi oya vraiment abo bantu nimwe mwabarondeye kugira ngo mubahe akazi ko muri musaba bazi canke nibo baje kubasaba akazi oya turabaza kugira nk'umukozi ho biragoye muta kugira nk'umuntu rero mwizigirwa biba bitoroshe nico gituma bisaba uce ku nshuti n'abagenzi ubabaza ati umworondo nke umuntu mwizigirwa rero tuma turirimba izo ndirimbo abantu barahinduka umuntu ashobora kubona umenga n'umuntu ameze neza mugaje kumva ngo yagiye yibye ari nk'umuntu tubana hagufi yari bagiye bamwibye kandi ari umukozi wiwe urumva rero umuntu ashobora kubona umenga n'umuntu mugabo ejo kumva ngo akugiriye nabi mwe muca mushara n'amasengesho cyane cyane igicaniro gusenga cyane no kwigira hamwe ijambo ry'Imana mu rugo ntitubisiga inyuma mugitangura restaurant nizihe ngorane muhanye nazo ngorane twahuye nazo nabo bantu dufashanya kuba twobaronka harimo abaza bagaca bashaka kuca bagenda urumva ako karabaye akagwane gato ko gushaka abandi byihuse ikindi ndamwunganiye kutubwira abantu baje kuhafungura muteka nabi ibiharage mwatetse sibyo birajongoroye iyi sose siyo utuntu twishi nyene kugira ucyo nkundi umuntu w'umukozi ashobora kuba bishoboye cyaratugoye cyane kandi n'ubu namango tuba tubona ko uwatetse arabashima bakanavuga ati ibintu bimeze neza mugabo n'ubu habara bakivuga ati ibintu biratetse nabi hariho aho byati ikintu nkunda ngahe wanyu na gatofi n'ubugari n'utudagara n'uduharage kuko berage twarahinduye kandi twateka kinure uduteka jone ko abakiriya baguma bidoga ngo iyi restaurant ngo twirade tumenga ni nziza ni VIP mugabo ibintu biberage batekerwa sibyo tugahindura umva rero umuntu uko agenda aduga boro buhoro niko agenda yiga ujya kwisi tuko turiga turi mu ishuri ntabwo mwadoga ndakubwira ngo arazibiye itofi niki itofi ni nyama dukora mu isoja ni y'abadventiste umunsi w'indwi none wotubwire kuntu tuyikora canke niba nana kiboya mbere turanavyigisha turavyigisha ko buntu ego ko zikorwa mu buryo bubiri uburyo bwa mbere nubwo gufata isoja ukazinika zikarara mu mazi uzikoze ko kumva zabombye kumva zamaze kuba nk'ubwimengana imbisi ucuzijana kuzisekuza hari imashini izi mashini zisekura isombe zirazisekura maze kuzisekuza rero uca ushira mu isafuriya ugakanya hakavamwo ajya amazi yazo washizemo n'amazi amazi se yaca amata ushaka kurakuramwo n'amata kuko amata yayo burya arafise n'akamaro kanini gusumba y'inka bo ajya amazi rero niyo uza guca uteka ukazurashira muremwa umemeramwe akadimu amazi y'indimu umemeramwe amazi y'indimu itofireza gucija hejuru amazi nayo akaguma hasi azaguma amazi yonyene mu nyuma rero ucufata ugakura ukengura bijya byo hejuru yatofu ukayengura ugacishira mu gatambara keza ugakanya ajya amazi yose akavamo amaze kuvamo ikimatana rero ukayibaga kujya kwinyama ugacikaranga uyiriye ega abantu benshi batanga kuyirya irabagora mugabo niyo nziza kandi yafise n'akamaro mu mubiri yego cyane murabyumvise ko ibintu byoroshye cyane umuntu wese yobikora kabisufa kuronka soja gusa hama ukazibombeka zimara imisigari oya urumviriza bakunda kuvuga ko ari 24 mugabo hari izo usanga ziteba murakoze cyane ego muragiye rero mu restaurant mutetse ibiharage bya jaune indagara ubugari n'ibindi ibyo bintu ntibazimba muri kino gihe ko tuzi bizimvye indagara cyane ibikeke akanyama murateka akanyama inyama turaziteka birazimvye mugama amamarika n'umuntu karatigita uzabumva ngo ari mu kinama uzabumva ngo ari kuri kote wawe usagerageza guhigisha hano nyene ashobora kubona ko bishobora kuba bimeze neza ko yoronka ko kabiga ashobora kubona ko nako gira icano vyeko icyo kunezereza n'igiki mamarika uno munsi muri restaurant yanyu kinezeza nuko mu ntango nkuko yabisiguye byabaye nk'ihungabana biragorana gutunganya ifungurwa n'ibindi nawe urazigiye muri restaurant ukafungura ibintu menga ntibitunganye neza kiba ari kibazo ariko ubu turashima Imana aho bigeze ego akanyogo karimo turashima Imana uko biri kose nubwo turi mu bihe menga ibifungurwa byazimvye canke birashikanye bikazimba kuko ibihe birahindagurika ariko uko biri kose tubitunganya uko ariko turashima Imana uko bigenda kose murakoze reka tubira mate
kuriza uwo wigeze gutwenza ariko biragoye gutwenza uwo warijije mwebwe murizanya hari umunsi muzicuza mwipfuze gutwenza abo mwarijije aha mwisi abantu bagukunda iyo bigukundiye ariko iyo bikwangiye bagutera umugongo baguta bakubwira ngo twari twarakubwiye kandi ari bo bari kugumuriza abarira mwihangane ngo biroroshe gutwenza utarijije mugabo umuntu wari warari reka twumvuye mu Kristo. Allo agatelefone karamuhemukiye ngira araza gusura ko twakura wari kuvuga uti ngo iyo umuntu nk'ubuwe nk'akarono guhemukira nkagukorera ikintu kibi kigushobora gukomeretsa ku buryo ukomereka nyine ugunyagukomereka. Allo Amara nshuti yanje tuvugana na twakuye ari hehe Sa Nyandwi uri hehe Inyambuye Yego numva ikirere umengo ntikimeze neza ubona gute hari icubaza aba batumne dufise ikirere ntikimeze neza kubera hanze ndubintu byaho nkuba hari aziko ziraturagara zigaje zitubirire bidahagarara neza ariko turacyabarindiriye kuri 35 amajana 299 ariko dusigurira mbo iyo umuntu rero yari umugenzi wawe akaguhemukira akenshi biragoye gusura kuzomutwenza nkuko muhora mwishimana kera biragoye kuko kenshi uzorabe dufate nkingo iyo umugabo n'umugore batanguza baragwana bigashika no ku karubanda abantu bakabimenya ko bagomba bagwana sinibaza ko bashobora gusura muri bwa buzima bwo gusura gutembera baseka nkuko nshobora kuvuga ati sheri nyine nk'amadabe tukishimana muganga nk'ubu ntango nza ndamuturubika ndamukubitangira iki biragoye kuzosura donke icizere gica gihera biragoye rero gutwenza umuntu warijije biragoye birakugora bica kure yego kuri indirimbo ntaba bahamagara ngo ati mwaririmbye neza cyangwa ati mwakwiye agafana iyo ndirimbo rero iyo ndirimbo yashitse kure mu buryo twe tutari twiteze kure kandi kure cyane twari tuzi ko tuzoyipresenta kuri concert mugabo abantu bashaka bayidusaba babonye agapande gatoyi turayishirako kuko ku munsi umwe yari kwije igihumbi mu minsi 2 yari kwije 200 baje kwiraba kuri YouTube ubu mu minsi 10 kwije 4,000 igombi kwije 5,000 ibyo ntabwo byara bitubako kuko abantu barazira bisanzwe mugabo yo baranyarutse cyane nko kujya kwije urusinya barega rero iyo ndirimbo umuntu yayituriye no mu boss araho yitwa Majere kandi Imana muhezagira hari kuko kenshi vraiment twa biratugora bwa dushobora ko twakora indirimbo zibona ko zidutwara uburyo bwinshi mugabo hari gihe haboneka abantu bakadufata mu mugongo bivaye no kuntu babona ukuntu tuko tubikora cyangwa babona ukuntu tuko dushikana ubutumwa kure bakavuga ati mwebwe ukuntu muko mushikana ubutumwa kure reka tubafate mu mugongo ni mubwo buryo rero mu boss yadufashe mu mugongo yitwa Majere Bosco ego uyo mu papa ariko asoheza intebe ntimubwira cyazinzira muhira ngiye nenda zikiriye Natoze afise ngeneza. Akenshi rero iyo bishitse bene ivyo umuntu akirukanwa mu nzu. Kintu cyambere atanga gukura no kudandaza ibintu yarafise mu nzu ushaka. Kandi akabidandaza ataravyiteze. Nico gituma rero kwisi n'amarira. Je ndaza abantu benshi twabana mu rupangu mugara baguma bimuka utaze bimukiye ko twese babana ku twatoye mu buzima bwo gupanga. Mugabo umuntu apanze ntubuzi adresse yiwe. Jumva ngo yimutse. Murakoze. kandi ari bo bari kugumuriza abarira mwihangane nimureke kurira murareka kwirusha kuko hari uwadusezeraniye kuduhuza Yesu mwana wa Dawidi abarira muhumure azoduhanagura yo twarize shira umutima
ko ayo twarize tukiri mw'isi yose azoyaduhoza. twayaze byinshi bitari bike ego mwotubwira mu kurangiza mutegura iki bo ikintu tugiye kurangiriza ko no kurarika abantu cyane tubatumira kuza turafashanya gukwiza ubutumwa dutanga kure bo ikindi naco turafise concert turafise igitaramo tuko turategura itariki 27 z'ukwa mbere kwishengo ry'abadventiste dusanzwe dusengera mu Ngagara iyo concert intumbero yayo rero niyo kwitaho abagendana ubumuga canke bari musi yacu ico gihe rero hazo hariho korale zibiri imwe zo bari abagendana ubumuga batavuga barimba bakoresheje amasinye rero urumva abo bantu baravye usanga ari abantu menga baratawe cyane abantu bibimuga n'abantu menga babaye hari ubuzima bwo gusega gusa mugabo babona ko turabakeneye mu gikorwa c'Imana kubera ko ndamaze kubona mu bigo bitandukanye haraho usanga hari n'ishengero ry'abagendana ubwo bumuga kandi usanga abantu basenga banakundanye mugabo twogumenga twara abatere menga abantu basegereza gusa oya nuko naho no kubazana mu gikorwa c'Imana twumva ko ndabara itariki 27 z'ukwicumi itariki z'ukwezi kwa mbere mbo byari kuba mu kwicumi na kabiri mugabo twarabihinduye ko kwishangara bari mu nyubako twabonye menga ntivyo bakunda ni mu kwezi kwa mbere mu kwa mbere ugiye kuza ivyo muzogaruka tubivugane bisaba murakoze ndeka ndabashimire cyane turagushimiye mu kurukuru turashimiye cyane na radio ejo heza ego murakoze cyane kuba mutwiyumvira ko dushimira n'abari ko baratwumviriza bose n'abandi bari no hino bose bazokumva iyi message Imana ikomeze kubaha kwitegura no kwitegurira iherezo ryiza kubera ko cyo twifuriza abantu bose nawe tukwifuriza n'abakora ngaha bose nako batwumviza bose twifuza ko twozogerezo ryiza nta muntu twifuza ko zorimukira mu inosi ni naco gituma dutanga buno butumwa twifuza ko twobutanga kugira abantu bihane bagaruke kuri Yesu nico cifuzo cyacu nawo mugambi twitegeye gishasha ryari mbo gishasha tuzokubwira gishasha ni gikomeye ni indirimbo yo kuja kwibuka abavyeyi iri mu nzira twamaze kukiganira ko na madame kwibuka abavyeyi bawe cyangwa abavyeyi ba madame wawe ni bose nuko rero ndashimiye cyane gose abadukurikiranye nongera ashimira n'abakuye naho bitagenze neza ngo tuyage ariko twabonye ko ikirere kibi turizera ko nejo muzosubira mukatwakura ariko ndazi ko ibibazo mwe mufise mwashaka kubaza abo muri Happy-Ric family senior mutaba bitakunze ko mubibabaza kubera ikirere ndabashimiye namwe ndabashimiye cyane inshuti zanje muzobwirwe no bwiza yego murakoze cyane namwe musigare amahoro nuko rero tubandanye rero dukurikirana ibiganiro bya ejo heza